Akory anao mon ami, inona ny hevitrinao? Za ihany ty. Tsatsiko anao io e. Fa ino? Anao namako anao namako anao. Tsy mifankafohy tsika sy anao. Tsy mifankafohy tsara anao. Ba. Anao manenty aho io. Anao manenty aho io. Hoaniko anao. Ino? Tsy hainao ve za? Hoaniko anao. Bye bye.